Kan marurong alas ko nga ida ko ya. Uma beda-beda ko nga ibaw. Kapeng pinga ko may family mo meu pakulaaw. Kapis sim ku kamam kamakom sa lairum ay kupik ko. May de lao alas ko nga. Ang umako. Kimong nga. Mere bawas ngo selim pa ungak ka. Amo yan pa lang Pengalungal beso ako ay alfo da ibiki engi. Mikipikisang kasim fangfangas nga polo pilyaki Out faya basa moral mi. Mariay. Fia mawasok ko ruwa pingali kaki sa fa fa awasa ukeng yam kay. Ay. Kumya nga. Sa van nga ka ano far kala po ka fa kaway ko apakalom ko ilang akang sa email ka. Kang record lang. Fa nga umal di misela nga ay ko me fa ko de umay ka fa nga ay ke mo yo po office me. File sa ko me ay ma. Hali mere yay. Ay dano mo. Pao mamay ko ba ka maruluam mamay idiyaf yang ake. Sao nga ngal me afio king yang sao lai fa pe mai. Ora be me de ungay. Ay kan gi ya unga